Mukhang dalaga. O bukas. Hindi nakatali yung buhok niya. Ang ganda. Yay. Mama. Sabi mo sleep na, mama. Sleep na, sleep na. Sabi mo sleep na, mama. Mama, sleep na ako. Sabi mo. Katie. Daphne. Sleep. Daphne. Sabi mo, mama, sleep na. Mama, sleep. Sabi mo, mama, sleep na ako. Uy. Katie. Sabi mo, mama muna, mama. Yun. Sabi mo, mama. Mama. Sabi mo, mama. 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 Dali, sabi mo, sleep na tayo. Sleep na. Oh, dali. Oh, palo. Oh, sleep na. Sabi mo, mama. Sleep na. Tug. Ang likot mo naman eh. Di, oh, sabi mo, mama. Mama, sabi mo, mama. Sabi mo, mama. Dali. Sabi mo, mama, sleep na. Ha? Mama, sleep. Sleep na. Sleep na ako. Sabi mo. Ang likot. Sa ulo. Oh, dali ah. Nakapalo naman. Ah. Nga? Ano ginagawa sa higa? Ano? Tinatanggal. Kaya mabuti pa yung sabi na yung ano. Hoy. Parang oo. Ang likot. Bulati yata ito eh. Ah. Yeah. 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 Sleep na! Sleep! Yeah, mama, sleep. Sabi mo, mama, sleep. May hinga no? Sabi ko, sleep ka. Sabi mo, mama, sleep na ako. Mama, sleep na, mama. Mama, sleep. Sabi mo, mama. Dali, sabi mo na, mama. Sabi mo, mama. Dali. Dali. Sabi mo, mama, sleep. Mama, sleep. Sleep, mama. Dali. Yung ano yun. Kiss mo na ako. Kiss mo na ako. Kiss mo na. Kiss. Mama, sleep. Mama. Mama. Mama, mama. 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 Babay na. Babay na. Babay. Bye-bye. Twinkle, twinkle. Dali. Twinkle, twinkle. Ako, okay. Uy!